Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Икӗпин ҫирӗммӗш ҫулта пӗтӗм чӑваш халӑхӗ пысӑк уяв паллӑ тӑвать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш автономийӗ йӗркелесе яни 100 ҫул ҫитет. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр патӑрта та ҫав темӑна хускатса чӑваш литератури ҫинчен калаҫас терӗмӗр. Ну ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн те передача ячӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ, литература тӗпелӗ. Ҫавӑнпа та эпир паян калаҫса илесшӗн, мӗнле-ха пулнӑ чӑваш литератури 100 ҫул каялла? Чӑваш автономи туса хунӑ тӗле чӑваш литератури аталаннӑ литература пулнӑ е вӑл тин кӑна ҫуралакан литература пулнӑ? Ҫавӑнпа та хамӑр пата паян студие хӑнана эпир ҫак вӑхӑтри литературӑна питӗ аван пӗлекен ҫынна чӗнтӗмӗр. Вӑл пирӗн чӑваш филологийӗпе культура факультетӗн чылай ҫул пулса ӗҫленӗ деканӗ, филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ Виталий Григорьевич Родионов профессор. Сывлӑх сунатпӑр сире, Виталий Сывлӑх сунатпӑр сире те. Ну, тата тепӗр тесессӗн куракансем ан тӗлӗнччӗр. Виталий Григорьевич Родионов ӗнтӗ нумай, чылай хутчен пулнӑ пирӗн патӑрта. Мӗншӗн тесен Виталий Григорьевич эсир пирӗн передачӑн хӑйне евӗрлӗ хӗртсурчӗ те пулмалла. Тавах. Пӗлменсем, хӗртсурт мӗне пӗлменнисемшӗн каласа хӑварам. Хӗртсурт вӑл кил управҫи. Чӑваш фольклорӗнче, ну, халӑх сӑмахлӑхӗнчен илнӗ сӑнар, ҫапла ведь? Килӗшшине упраканни. Килӗшшине упракан сӑнар. Ну, вот Виталий Григорьевич халь ӗнтӗ ыйтӑвне ӗнтӗ халь каларӑм. Вот автономи туса хуни халь пирӗн 100 ҫул ҫитрӗ. 1920 ҫулта чӑвашсем ӗнтӗ эпир хамӑрӑн автономине туса хунӑ. Вот ҫав вӑхӑтра чылай программӑсенче, уйрӑмах вырӑс Мускав кӑларакан программӑсенче курма пулать. Чӑваш литератури имӗш Ҫеҫпӗл Мишширен кӑна пуҫланса кайнӑ. Вӑл тепӗр енчен пире темле кӳрентерет те пулӗ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӗт-ха чӑваш литератури чылай аталаннӑ литература, унран чылай вӑл аслӑрах литература вӑл. Вот шӑпах эсир хӑвӑр кӗнекӗрсенче ҫав япалана кӑтартса хӑварнӑ. Вот сӑмахран, ҫакӑнта пирӗн умра пир халь кӗнекесем выртаҫҫӗ революцичченхи чӑваш литератури. Вот революци 1917 ҫулхи революцичченех чӑваш литератури пулнӑ иккен аталаннӑ литература. Вӑл ҫакӑн чухлӗ кӗнеке ҫырмалӑх материал пулнӑ. Тата эсир чи интересли ҫакӑн пек кӗнеке кӑларнӑ. Чӑваш литератури 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсем. Вот калӑр-ха, 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенче чӑваш литератури мӗнле аталанура пулнӑ вӑл? Хӑш авторсем ҫинчен калаҫма пулать? Кӑҫал эпир ҫак кӗнекенех авторӗн те ҫеҫ мар, унта ыттисем те пулаҫ. Тепӗр хут кӑларатпӑр, вырӑсла пулать. Тепӗр чухне ҫапла, мӗнле, 18-мӗш ӗмӗрте литература пулнӑ кӳршӗ мӗнӗсем те калӑпӑр унта, удмуртсем, марисем. Атя бастӑвӑр-ха, сирӗн грамматика, пӗрремӗш грамматика хӑҫан тухнӑ? 1775 ҫулта. Марисемпеле удмуртсен пӗрремӗш грамматики тухнӑ. Пирӗн 1769 ҫулта тухнӑ. Мӗн вӑл грамматика? Ӑна ҫырас пулать, унта саспаллисем пур, унта чӑвашла тата вырӑсла сӑмахсем мӗнле тӳр килес. Вӑл хӑйне евӗрлӗ, тӗрӗссипе каласан, литература чӗлхисӗр литература пулман пекех Грамматикӑсӑр литература чӗлхи пулмасть. Апла пулсассӑн литература чӗлхин чи малтанхи утӑмӗсем ҫак грамматикӑран пуҫланнӑ. 18-мӗш ӗмӗрте пулнӑ. 18-мӗш ӗмӗрте 1769 ҫулта, унсӑр пуҫне 1767 ҫулта Кӗтерне патша Хусана килсе кайнӑ ятпа мухтав сӑввисем ҫырса пичетленӗ. Унта чӑвашла, ҫавӑн ҫав текст тата вырӑсла. Ҫармӑсла каллех вырӑсла, удмуртла вырӑсла. Апла пулсан Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫак тӗне кӗнӗ халӑхсем те пӗр, пурин те литератури ҫак 18-мӗш ӗмӗрӗн 60-мӗш, 70-мӗш ҫулӗсенче йӗркелене пуҫлать, пуҫлать. Мӗншӗн пичетленсе тухнӑ. Кайран вӑл пӗрисен хӑвӑртрах аталанать, теприсен ерипентерех аталанать. Вот чӑвашсен вӑл енчен эпир телейлӗ. Мӗншӗн пин телейлӗ? Мӗншӗн тесен, калӑпӑр, марийцсемпе танлаштарсассӑн вӗсен икӗ пысӑк диалект Тӗрӗссипе виҫҫӗ-ха, анчах та вӗсем, калӑпӑр, икӗ диалекчӗ пӗр пекрех. Вӗсен улӑх ҫармӑссен диалекчӗ теҫҫӗ, тепри туҫи ҫармӑссен диалекчӗ. Пӗр-пӗрне вӗсем ӑнланмасть. Пирӗн те виҫӗ диалект. Тури, анатенчи, анатри. Эпир ниҫта нимле литература чӗлхине вӗренмен пулсассӑн та пӗр-пӗрне лайӑх ӑнланса калаҫма пултаратпӑр. Темиҫе сӑмахсӑр пуҫне унта пӗр, ну, 10-15 сӑмах пулма пултарать. Ӑна кирек епле ҫын та вӗренме пултарать. Ҫав енчен эпир телейлӗ. Пирӗн кӗнекесем кӑларнӑ чухне мӗнле кӗнеке кӑларнӑ, урӑх диалектра пурӑнакан ҫын та вулама пултарнӑ. Ҫак вӑл питӗ ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. А ҫармӑссен е мордвасен пачах пӗр-пӗрне ӑнланмаҫҫӗ вӗсем. Вӗсен, паллах, кашни диалекчӗ валли кӑлармалла пулнӑ. Пысӑк чӑрмав кӳнӗ ку литературӑна аталанса кайма. Ҫапла вот ҫавӑнпа та пирӗн вара ҫак грамматика тухнӑ тата пирӗн йышӗ, калӑпӑр, ытти халӑхсемпе тутарсемсӗр пуҫне пирӗнтен вӗсем икӗ-виҫӗ е тата ытларах хут сахалтарах. Вӑл та, паллах... Виҫӗ хут сахалтарах вӗсем. Вот виҫӗ хут Ҫамрӑксем те, мордвасем те пирӗнпе танлаштарса. Вот ҫавӑнпа та ҫавӑн витӗмӗ те пулнӑ пулмалла. Пултаруллӑ ҫынсем нумайрах пулаҫҫӗ, халӑх йышӗ нумайрах пулсан. Вот вара пирӗн хайхи ҫавӑн пек ҫын тухать, Вӑл Христос тӗнне чӑваш хушшинче сарса официаллӑ ҫав ӗҫе туса пыракан тӗне ҫирӗплетекен миссионер теҫҫӗ ӗнтӗ Ермей Ружанский тухать. Вот ҫак пирӗн пӗрремӗш грамматикӑна ҫырнӑ ҫӗре те хутшӑнать. Хутшӑннӑ тесе эпир ҫавӑн пек шухӑшлатпӑр. Унсӑр пуҫне чӑвашла, вырӑсларан чӑвашла куҫарнӑ текстсем пулаҫҫӗ. Тата, Унтан... Сӑмах май каласассӑн тата Ермей Рожанский вӗт-ха вӑл Иван Яковлевич Яковлевчченех чӑваш алфавитне те туса йӗркеленӗ вӗт. Ҫапла, ҫапла. Унчченех вӑл пӗрремӗш калавсем ҫырнӑ. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш чӑвашла кӗнеке авторӗ вӑл. Ермей Иванович Рожанский. Ермей Иванович Рожанский пинте сакӑрҫӗрмӗш ҫулта тухнӑ чӑвашла кӗнеке. Халь пире мӗнле пуҫсене минретнӗ? Мӗнле минрет? Вот Яковлев букварь кӑларнӑ та алфавит ҫырса панӑ та пирӗн вара ҫынна эпир ҫын пулнӑ. Ун пек мар. Пирӗн икҫӗр ҫул аталаннӑ ҫав Яковлев патне ҫитиччен, икҫӗр ҫула яхӑн. Ну, ҫӗр ҫул, пӗр ӗмӗр ытларах. Ермей Рожанскин вӗт-ха унӑн калавӗсем те Яковлевӑнӗнче ытлашши кая юлса пымаҫҫӗ вӗт. Унтан тепӗр питӗ пысӑк фигура, пысӑк ҫын вӑл. Виктор Петрович Вишневский. Унӑн хӑйӗн шкулӗ пур, Рожанский шкулӗ пур. Унан Виктор Петрович Вишневский. Вӑл хальхи Вӑрнар районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче ҫуралнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Мускаври тӗн академинче вӗреннӗ. Кайран семинарире философи профессорӗнче ӗҫленӗ Хусанти семинарире. Питӗ пысӑк ҫын, вӑл каллех чӑвашла кӗнекесем куҫарать. Пинте сакӑрҫӗр вӑтӑр иккӗмӗш ҫулта, калӑпӑр, ҫав Христос вӗрентӗвӗн ӑнлавӗсене, калавӗсене, Евангели калавӗсене чӑвашла куҫарать те тап-таса илемлӗ литература тӗрӗссипе каласассӑн ӑна куҫарма та юмахсем тесе куҫарнӑ, юмахсам. Вӑл турӑ чӑваш пулнӑ май юмахсам тет. Мӗнле чӑваш хаҫатне тӳремӗн астумасть, анчах та сӑмахӗ жанр, юмахсам жанр. Вот хайхи проза та аталана пуҫлать. Ну, кунта каласа тӑмалли тата тепӗр пысӑк фигура вӑл, паллах, Василий Лебедев. Унӑн очеркӗсем питӗ нумай. Вӑл каллех Питӗрте вӗреннӗскер. Унӑн ашшӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанаш ялӗнче ҫуралнӑскер, чиркӳре ӗҫленӗ ҫын пулнӑ, хӑй ҫавӑнта ҫуралнӑ. Унӑн чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗ вӑл ун ячӗ малтан чӑваш эпир пултӑмӑр тесе каланӑччӗ Сироткин хӑйӗн кӗнекинче. Кайран эпир пӑхрӑмӑр та унӑн ячӗ урӑхла та «Пирӗн телей» тесе каларма икӗ вариантлӑ. «Пирӗн телей» хӑйне евӗр тӗрӗссипе каласан вӑл пӗрремӗш чӑваш пӗчӗк поэми теме пулать. Унта чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен, тата унта чӑваш эпир пултӑмӑр, Атӑл ҫине килтӗмӗр, унта тӑтӑх лартӑмӑр, халь тияксем ыйтаҫҫӗ, ӑҫтан кайнӑ чӑвашсем, халь ӗнтӗ сӑмахӗсене астумасть. Вара историллӗ поэма истори, вот историллӗ поэма. Чӑвашсем килнӗ куҫса кунта. Куҫса килнӗ те ларнӑ, тӑтӑх пулнӑ, апла пулсан ҫине-ҫинех ларса тухнӑ. Тата унтан хурӑнташлӑхне чӑваш Тутар пирӗн хурӑнташ. Чӑваш чӗлхи, пирӗн чӗлхи чӑваш чӗлхи. Унӑн хӑш чухне пулать хуйхи. Мӗн хуйхи пулать? Киреметри пӑрахас пулать, суд пулать унта, калӑпӑр, мӗне суда каяс пулать. Вот вара эпир тет ҫавӑн пек тиексен куҫӗнчен пӑхса пурӑнатпӑр, кӗскен калап ӗнтӗ. Мӗн тӑвас? Пирӗн телей, тет вӗҫӗнче. Тӗлӗнсе каймалла. Ун пек вӑйлӑ сӑвӑ вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте пулман. Сӑвӑ мар-ха тӗрӗссипе пӗчӗк поэма теме пулать. Вӑл халӑх пурнӑҫӗ ҫинчен арҫурире те пур вӑл. Михаил Федоровӑн пинте сакӑрҫӗр сакӑр тӑваттӑмӗш ҫулта ҫырнӑ поэминче. Шел, паян кун та хӑшӗсем баллада тесе пурӑнаҫҫӗ. Баллада мар, баллада вӑл юмах. Поэма вӑл чӑн пурнӑҫри, пурнӑҫри пысӑк ыйтусене хускатакан жанр вӑл. Шутлаҫҫӗ, вот юмах, аха, вӑрманта арҫури курать те, темскер пулса иртет те вӑл, каялла, вот сан пек каласа параҫҫӗ, ун пек мар. Ӑна тарӑн пӑхсассӑн та тем те пур унта. Унта хутаҫ ҫакса, ыйткаласа ҫӳрени таранах унта пур. Мӗншӗн ҫавӑн, ҫавӑн пек пурнӑҫпа пурӑнатпӑр? Мӗншӗн киреметри пӑрахатпӑр? Иккен тавралла сыватмалли сыватмӑшсем ҫук. Чирлӗ ҫын ӑҫта каяс? Ирӗксӗрех чиркӗве кайса ҫурта лартма е унта киреметри пӑрахма тивет. Вот ҫавӑн пек пурнӑҫ ҫинчен каласа панӑ. Мӗншӗн тесен тӗп ыйтӑвӗ унта вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти чӑвашӑн социаллӑ политикӑлла пурнӑҫӗ пулин, ҫавӑнпа та ӑна поэма темелле. Ахаль ӑна баллада тесе калакансем ытларах ӗнтӗ ҫав арҫури сӑнарне пӑхаҫ те миф миф тесе кӗрсе кайса юмах вот ҫавӑнпа пулӗ. Юмах, юмах. Юмахра унта унта шухӑшӗ те унта чӑн пурнӑҫпа ҫыхӑнмасть вӑл. Балладӑра чӑн пурнӑҫпа ҫыхӑнмасть. Унта юмах. А кунта чӑн пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ шӑпах ҫав 1884 ҫулта ҫырнӑ пулсан ҫав вӑхӑтри йывӑрланса ҫитнӗ пурнӑҫа сӑнлакан хайлав. Чи пысӑк мӗнсенчен лирикӑна аталантаракансенчен пӗрисем темелле ӗнтӗ вӑл пӗртӑван Турхансем. Вот пинте сакӑрҫӗр тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех вӗсем сӑвӑсем ҫыра пуҫланӑ пӗртӑван Якку, Хӗветӗр тата Энтри. Виҫӗ пӗртӑван Турхан. Тӗлӗнсе каймалла Елчӗк районӗнчи Турхан ялӗнчен вӗсем. Вӗсен лирикин те ытларах ну, пейзаж лирики те пур. Пейзажран вӗсем те параллелизм мелӗпе чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен шухӑша каяҫҫӗ. Чӑвашӑн ҫак ҫут ҫанталӑкри вырӑнӗ, ҫак тӗнчери вырӑнӗ пирки шухӑша каяҫҫӗ-ха. Ну, унта, унта социаллӑ япаласем питӗ нумай. Хӑй вӑхӑчӗшӗн уйрӑмах, уйрӑмах Турхан Хӗветӗрӗн. Вӑл философ пулнӑ, философилле япала. Поэзи мӗн вӑл? Паллах, тилли-тилли тенипе те халь уйрӑмах наци радиопе вот эп сӑвӑ ҫыртӑм тес, вуласа парам-ха тес. Ну, вӗсен шайӗпе юрать пуль, анчах та вӑл енчен те вӑйлӑ сӑнар ҫук пулсан, кунта састаш, ҫемӗ пирки каламасть. Вӑл ӗнтӗ енчен чӑн-чӑн туйӑмлӑ, сӑнарлӑ пулсан вӑл хӑех ӑна вӑл ҫавӑн вырӑнне мӗн тӑвать. Анчах та чи кирли вӑл поэзире мӗн? Сӑнар. Ҫӑра сӑнар пулмалла, ҫеҫ пӗлмешши. Инҫетрен та-та-та пӗлетчӗ-ха йӗркесене. Инҫе ҫинҫе, уйра уяр, йӑлтӑртатса. Мӗн вӑл инҫе ҫинҫе, уйра уяр? Тӑнласа та юлма ҫук. Мӗншӗн инҫе, мӗншӗн ҫинҫе, мӗншӗн уйра, мӗншӗн уяр? Пӗр йӗрке. Шухӑшлама, кунӗпе шухӑшлама пулать. Вот вӑл поэзи. Пӗр йӗрке пирки кунӗпе шухӑшлани вӑл поэзи. Вот ҫавӑн пек. Хӑй вӑхӑтӗнчех Турхансем ҫавӑн шайри паянхи поэзирен те иртсе каякан шайри паллах, сӑвӑсем ҫырма пултарнӑ. Паллах, пӗрремӗш вырӑнта вӗсен тӑван чӗлхе, тӑван халӑх. Халь пурте ҫавӑн пек ҫыраҫҫӗ, шухӑшлаҫҫӗ. Сӑвӑ ҫырнӑ чухне халӑх пирки, чӗлхе пирки. Халь ытларах, халь ытларах пуль юрату та, тӑванлӑх та. Эп сана юратап, юратап, юратап. Ну, неужели вот, вот ну, халь Халь ятлашма лайӑх мар. Сисмесӗрех ӗнтӗ паянхи литература ҫеҫ ӳкрӗм. Кайрантарах калаҫӑпӑр юрать паянхи пирки. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрхи литература пирки калаҫ пулсассӑн, сӑмахран, унта Чӑваш Хвете ҫинчен те каламасӑр хӑварас мар пулӗ. Чӑваш Хвети те пулнӑ ун пек пирӗн поэт чӑваш литератури. Пурне те каласа пӗтерейместпӗр, пулнӑ, анчах та вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫурма авторлӑ поэзи. Апла пулсан вӑл мӗн вӑл ҫурма авторлӑ? Пур тап-таса халӑх сӑмахлӑхӗ чи юрӑсем калӑпӑр. Унта автор ҫук унта вӑл. Илтет те ҫав юрра юрлать. Кӑштах хӑйӗнчен хушса хума пултарать, паллах, хуть те мӗн те пулсан. Анчах та вӑл ҫавах автор мӗнӗ мар, поэзи мар. Хветинӗн те ҫурма авторлӑ тейӗпӗр. Унта эп тени те пур. Пирӗн, пирӗн тет-ха вӑл. Кайӑксем юрлаҫҫӗ, пирӗн юрлас килмест-и, ҫапларах шухӑш пур калӑпӑр. Апла пулсассӑн вӑл ӗнтӗ чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗпе хутӑштарса хӑйӗнчен кӗртсе ярса ҫырнӑ. Литература, илемлӗ литература тӗрлӗ жанрсем вӗсем тӗрлӗ ҫӑлкуҫсенчен аталанаҫ. Калӑпӑр, Проза е паҫӑр мухтав сӑввисем терӗм, вӗсем вырӑс поэзийӗнчи ҫав вӑхӑтри одӑсенчен аталанса кайнӑ. Унта ҫавах та кӗлӗ мелӗсем те пур-ха, сисӗнеҫҫӗ, витӗмӗ пур. Анчах та вот поэзи хӑй сӑвӑсем, калӑпӑр, вӑл ытларах, паллах, юрӑсенчен, халӑх юррисенчен пуҫланса кайнӑ. Унта виҫе те пур унта, унта сӑнарлӑхӗ те пур. Вӑл тӗслӗх вырӑнне пулнӑ. Вот Хветин пирӗн ҫав тап-таса халӑх сӑмахлӑхӗ те мар, тап-таса автор хайлавӗсем те мар. Хӑш-пӗри тап-таса мӗне сӑмахлӑхри те туй юррисем пеккисем пур унта. Теприсем тап-таса автор онӗ палӑрать. Вот ҫавӑн пек. Халь итлесе ларап та, ытларах кунта пирӗн революцичченхи литература ытларах поэзи аталаннӑ пирӗн те. А унсӑр пуҫне вӗт-ха ытти жанрсем те пулнӑ вӗт ӗнтӗ. Пулнӑ, Сӑмахран, пулнӑ. Спиридон Михайлов, Яндуш. Тӗрӗс, тӗрӗс. Калаҫӑвӗсем. Вот эпир халь Яндуш пирки манса кармӑр. Тӗрӗссипе каласан Василий Лебедев термӗр. Шӑп ҫав вӑхӑтра тепӗр вӑл чӑн-чӑн чӑвашла та, вырӑсла та ҫырнӑ мӗн пирӗн ҫыравҫӑ, историк те, этнограф та вӑл, пӗрремӗш ученый та теҫҫӗ калаҫҫӗ. Вот ман шутпала ун пек фигура вӑл хӑй те калать, эп тет, чӑвашсенчен ҫеҫ мар, чӑвашсенчен тата ҫармӑссенчен пӗрремӗш ҫыравҫӑ тет хӑйне. калать. Ун ҫыхӑнӑвӗсем Мускавра та, Питӗрте, ытти ҫӗрте те пулнӑ. Вӑл пичетленнӗ тӗрлӗ ҫӗрте. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн чӑнах та чӑваш ятпа тухнӑ пӗрремӗш ҫыравҫӑ темелле. Калӑпӑр, Никита Печорина та пӗр хамӑр ҫыравҫах теме пултаратпӑр. Рожанский, Рожанский те вӑл хӑй эп чӑваш ҫын пек кӑкӑр ҫапса мӗн туман тата вӑл ниҫта та ҫырса хуман. Анчах та каламан чӑваш. Каламан. Ун чухне вӑл чиркӳ ҫынни, вӑл унта тӗрӗссипе каласан унӑн социаллӑ статусӗ чӑваш тени вӑл хресчен тенине пӗлтернӗ ун чухне. Енчен те вӑл чиркӳре ӗҫлет пулсан, вӑл чӑваш пулма пултараймасть. Вӑл церковник, чиркӳ ҫынни пулнӑ, калӑпӑр. Вот вара ун хӑй ҫырнӑ мӗне хыҫалта вӗҫӗнчен переводчик чувашского языка природой из чуваш тесе Дамаскин ҫырса хунӑ. Ну, Спиридон Михайлов хӑйӗн калаҫӑвӗсенчен ӗнтӗ вӑл тури чӑвашпа анатри чӑваш хушшинчи калаҫу, чее кушак тата хваттер хуҫипе калаҫни драматурги жанрне вӑй паракан ҫын пуль ӗнтӗ. Паллах, вӑл унтан пуҫлан, мӗншӗн тесен Вӑл драматурги ху пӗлен, вӑл театрсӑр вӑл Пулма пултараймасть. Мӗн шума тума янда ҫыран ӑна, ӑна лартас пулать. Тӗрӗс. Халӑх умне кӑларан, вара тен вӑл драматурги пулса чӑн драматурги пулса илет. Вот кунта, паллах, эпӗ те ӑна тен ӑнӑҫлӑ те инсценировка тесе каларӑм-ха та, ӗнтӗ вӑл ахаль калаҫусенченех лартса пама пулать-ха сцена ҫинче. Вот ҫапларах япала тесе. Анчах та Анчах та унта ремаркӑсем те пур. Ремарка вӑл драматургин тӗслӗхӗ, ахаль текстра, прозӑра ремарка ҫук. Проза ӗнтӗ драма пекех йывӑр мар пуль, анчах та Проза, проза пирӗн мӗнре куҫарура ҫак тӗн кӗнекисем куҫарнинче, Вишневский куҫарнисенче аталаннӑ. Вӑл Иосиф ҫинчен калани, унта унта чӑн-чӑн вӑл мӗн кӑна пулса иртмест унта, приключенилле проза та теме пулать унта, тем те пур унта. Ҫав Евангели калавӗсем хӑйне евӗрлӗ. А вӗсене пурне те куҫарнӑ пирӗн. Ну, вӑл куҫарусем, а автор, авторла проза пирки калас пулсассӑн. Авторла проза каярах аталанать. Мӗншӗн Игнатий Иванов Игнатий Иванов пуҫласа ярать. Иван Юркин эп чӑваш прозин ашшӗ тепе бына. Мӗншӗн пин сакӑр ҫӗрмӗш ҫулсенче проза пин пӗре калан да повесть, повесть. Тутарсем ҫав, ҫав, ҫавӑн калӑпӑшлех, ҫавӑн пек герой те ҫавӑн чухлех, пурне те роман теҫ. Ҫавӑн пек япаласене, Юркин ҫырнӑ пек япаласене пурне те Хисаметдин Менла, Хисаметдин Мулла текен Иван Юркинче те пӗчӗкрех. Ӗҫӗ-пуҫӗ те ҫавӑн пекех унта пулса иртет. Роман теҫҫӗ вӗсене. Эсир унпа килӗшетӗр-и вӑл япаласен роман тенипе? Ну, ну, мӗн мӗне кирлӗ? Роман тетӗр халӗ пӗр баллада тес халь поэма, поэма теппӗр унта. Ну, мӗн улшӑнать унта? Вӑл, ну, вӑл Эпир классикӑла Европӑла мӗнле жанр мӗнӗпе, виҫипе калаҫатпӑр роман тесе. Роман теме тӗрӗссипе каласан чӑн-чӑн роман пирӗн пур-и-ха, ун пирки те калаҫ. Европӑри роман пеккине калап. Анчах та литература пӗр пек пулнипе мар уйрӑлса тӑрать вӑл, уйрӑмлӑхсем пулнипе. А вот халь уйрӑмлӑх пирки калаҫа пуҫларӑмӑр та, вот мӗнле шутлатӑр халь тутар литератури ҫине кӗрсе карӑр, кӗрсе карӑмӑр. Вот паянхи куҫпа пӑхсассӑн, ытти хамӑрӑн Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсемпе танлаштарсан чӑваш литератури мӗнле шайра? Эсир, сӑмахран, хӑвӑр та чылай халь тухса ҫӳретӗр. Ытти халӑхсем хушшине, конференцисене, сирӗн ытти вузсенче те, аслӑ шкулсенче те паллакансем нумай. Вот чӑваш литератури вырӑнӗ мӗнле? Хӑш вырӑнта вӗсем? Шайра-и, мӗне? Енчен тем пек калама юрать пулсассӑн. Кунта мӗнле шайӗ пирки пӗлместӗп, анчах та эп пӗр япала пӗлеп. Халь ӗнтӗ ҫак 100 ҫул каялла пулса е тата маларахрах ҫырнӑ япаласем халь те вӗсем ҫавӑн пекех ҫивӗч чылайӑшӗ. Ун хыҫҫӑн ҫырнисенчен питӗ сахал ҫыннӑн, калӑпӑр, Элкерӗн, Митта Ваҫлейӗн, Петӗр Хусанкайӑн, кунтарах-кунтарах килсессӗн хайхи пӗр илӗпӗр тата Хветӗр Уяр пулӗ? Хветӗр Уяр тейӗпӗр. Вот Скворцов. Кунтарах Скворцов, вӑл каллех Скворцов вӑл психологиллӗх вӑл Европӑран килекен япала. Европа литература енне ҫывӑхланнине кӑтартакан япала кӑна, хамӑрлӑха кӑтартакан литература илсен калӑпӑр. Эп вот Иван Юркинтан ҫук та пуль ытлараххи. Но эпир ӑна ӑнланса пӗтерейместпӗр. Мӗншӗн ӑнланса пӗтерейместпӗр? Мӗншӗн тесен эпир яланах фабула йӗрлетпӗр. Ҫакӑн пек пулнӑ, капла пулать, тата малла мӗн пулать-ха тесе малла пӑхатпӑр. А унтан пек мар. Унӑн шухӑшлавӗ пӗре каларӗ, тепӗр таккать татах та ҫав япалана тепӗр хут ҫавӑрса илет, ункӑласа пырать. Тепре каять, каллех ункӑласа, вара ҫав тӗп шухӑшсем, ӑҫта ункӑ, ҫавӑнта тӗп шухӑшсем ҫавӑн пек ӑнлансассӑн, Вӑл пачах хамӑр литературӑн хӑй евӗрлӗхӗ ҫавӑнта курӑнса каять. Пирӗн чӑваш шухӑшлавӗ вӑл. Анчах та эпир Европа литературине идеал вырӑнне хурса Литературине кӑна мар, эпир ӗнтӗ халь Европа сӗмӗпе ӳснӗ ҫынсем пулин те хамӑр ҫав пек шаблонлӑ шухӑшлама хӑнӑхнӑ та. Ҫапла, ҫапла. Вара хамӑрӑн ҫав чӑваш шухӑшлавӗнчен писне, анчах та ҫын шухӑшлавне ӗнтӗ Хуса ҫитейместпӗр, эпир хӑвалатпӑр унта. Енчен хамӑрне мала лартса тӑватпӑр пулсассӑн, вӑл пулатчӗ. Вот Тӑхти, Илле Тӑхти, тӗлӗнсе каймалла пысӑк фигура. Вӑл ярса панӑ Мускавран кунта. Вара кунта мӗн каланӑ? Ку ҫын кӑштах катӑкрах тайӑлнӑ пулмалла. Ку ҫын кӑштах тайӑлнӑ пулмалла, тесе ҫырнӑ. Камсем ҫырнине калама, сез ӑна пӗлетӗр. Вот куртӑн-и? Мӗншӗн тесен вӑл ыттисем пек ҫырман, вӑл тайӑлнӑ. Апла пулсассӑн пирӗн чӑваш литератури эп халь итлесе ларап та сире вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте паянхинчен те вӑйлӑрах пулнӑ-и? Вӑл аккӑм пек каламалла пуль. Вӑхӑт вӑл кирлӗлӗхне хӑй палӑртать. Пӗр автор кирлӗ те, кайран вӑхӑт иртет те кирлӗ мар пулса тӑрать. Тата-тата вӑхӑт иртет те, татах таврӑнать ҫав автор патне. Тата иккен кирлӗ, мӗншӗн тесен пурнӑҫ ҫав ыйтусене хускатать те, мала кӑларса тӑратать те, вара каллех пин ҫанпа вӑл ҫӳпҫене выртать кӗрсе вӗсем, халӑх ӑна ытлашши кӑларса илмест. Вот кирлӗреххисене калӑпӑр ҫӳпҫере выртакан тухьяна хушпӑва тӑхӑннӑ пек тӑхӑнаҫҫӗ те, кайран кирлӗ мар пулсан кайса хураҫ ҫавӑн пекех. Эп ытларах литературӑна ҫавӑн пек курам. Ҫитет хӑй вӑхӑтӗнчен Агаков япаласем каллех вӑл уйрӑмах калӑпӑр ҫитӗнекен ӑру валли вӑл яланах эпир ҫав япаласене вуласа ҫитӗннӗ. Питӗ, питӗ халь вӑл япаласем питӗ... Апла пулсассӑн вӗсене тен пӗр категорипе хакламалла мар пулӗ. Агаков сӑмахран, ну ӗнтӗ вӑл. Ӳсӗм, ӳсӗмпе пӑхас пулать. Ачан, ачана калӑпӑр ҫырнӑ валли вӑл ман ҫулхи ҫынна интереслӗ мар. Ман, ҫул, ман ҫулти ҫынна ҫырни валли ачана интереслӗ. Вот ҫавӑн пек япала. Апла пулсан 100 ҫул каялла литература вӑл аслӑ ӳсӗмри, аслӑ ӑрури ҫынсем валли ҫитӗнсе ҫитнӗ ҫынсем валли ҫырнӑ литература. Мӗншӗн тесен вӑл пулса пиҫсе ҫитнӗ литература пулнӑ-ҫке. Вӑл социаллӑ танмарлӑх ҫинчен те шухӑшланӑ, чӑваш халӑхӗн тӗнчери вырӑнӗ пирки те шухӑшланӑ. Вӑл Пурнӑҫпа вилӗм пирки те шухӑшланӑ. Философилле апла пулсассӑн вӑл Шуйттан ҫурине пӑх-халӗ, Константин, эпир Нарспи патне ҫитеймерӗмӗр-ха. Нарспи вӑл чи тӳпесенчен пӗри, пысӑк революцичченхи литература пулнӑ. Ну, ӗнтӗ чӑваш автономине туса хуричченхи литература пулнӑ. Ҫапла, Апла пулсассӑн, пӗтӗмлетсе каласассӑн, чӑваш литератури чӑваш автономине тунӑ тӗле мӗнлерех литература пулнӑ? Халӑха тивӗҫтерекен, халӑх пурнӑҫне тивӗҫтерекен унӑн ӑна мӗн кирлӗ пурне те хӑйӗн литературинче шыраса тупма пултарнӑ. Шел пулин те, паян тӗпрен илсессӗн чӑвашсем ҫав литературӑна пӗлмеҫҫӗ. Ҫавна пӗлтерес тесессӗн, халӑх патне ҫитерес тесессӗн пирӗн мӗн тумалла? Кашни эрнере сирӗн передачӑна йӗркелемелле. Ку шухӑшпа килӗшетпӗр. Тавтапуҫ сире апла пулсассӑн, Виталий Григорьевич. Пирӗн пата паян тепре килсе ыйтусем ҫине, ыйтусене хуравланӑшӑн, хӑш-пӗр ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн эпир вара аса илтеретпӗр. Эпир паян Виталий Григорьевич Родионов профессорпа ҫӗр ҫул каяллахи чӑваш литератури пирки калаҫрӑмӑр. Пӗнтӗ паллах ӗнтӗ куракансем ӑнланчӗҫ пулӗ пирӗн паянхи кӑларӑм чӑваш автономине йӗркелесе хунӑранпа ҫӗр ҫул ҫитнине халалланӑ передача пулчӗ. Малалла та пирӗн ку сӑмаха эпир хускатӑпӑр-ха, литература пирки калаҫӑпӑр, мӗншӗн тесен чӑваш литератури вӑл питӗ тарӑн та питӗ пуян пулӑм. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.